and mna guys xa uzohamba umisa ngegama lami abufundekele noma ndimthanda Uncle Toms nywe ngase ungayishinda lapha nje noba hayi shem apha ingxaki ndim yena umntana abantu akanamnqondo nami okokuqala. In fact yena akananoma nje sesimenqe saphi qha ndim lo uzenza important ukubona lawe tell the whole story for xa uzayibalisa because the assumption is that mhlambe mna I give a fuck unye right fucking there i-content yami isa-exista for nina ayiyi no fucking way i-brand ikhula every day without i-support yakho. Hayi mna sizenxiba isikipha somntu efonini ngubani lo caba ukucengile wakubeka igane entloko wathi thenga into ongayifuniyo so sithini ke ngothina siyeke yonke enye into sikhongratulate wena for choosing to spend your money on the shit you like. Futsek swim fish, in fact you are barely considered fish, uyipilchard eva kaloku ezi-socials ifonini sicatshukelwa zezazimenxe whose names ring no bells funeka ndiqale ndisetho ngubani kanene yena. Futsek foni but ke wethu guys kusemhlabeni apha maniyazi wonke umuntu ufuna i-likes efondini and if ke wena uthi ukuthi uzifumane umenshini igama lam go the fuck ahead.